Бу сыл саҕаланыыта сүүс харахтаах дуобакка Ньургуйаана Азарова кадеттарга уонна юниордарга аан дойду чемпиона үрдүк аакка тиксэн кэлбитэ. Онон тренеригэр Мария Бырдыныроваҕа педагогическай эйгэҕэ үлэлээбитэ биэһин сылыгар дьоһун бэлэх оҥордо. Тыҥааһыннаах күрэхтэһии кэннэ уонна кыһыҥҥы сессия кэмигэр быыс арыт булан Ньургуйаана биһиги корреспондеммытын кытта көрүстэ. Бүгүн Ньургуйаана партияларын чэҥэтэ Россия чемпионатыгар бэлэмнэнэ таарыйа үөрэҕин быыһыгар тренеригэр Мария Никитичнаҕа кэлэ турар. Кини бу кыһын Польшаҕа Дапки куоракка биэстии-алталыы чаас оонньоон, барылартан чорбойон аан дойдуга кыайыылаах таҕыста. Бу ситиһиитинэн Ньургуйаана международнай уонна Россия маастардарын нуорматын толордо. Мин наар классика оонньуубун диэ курдук. Аны классиканан оонньооммун кыйдым диэххэ сөп. Атын тэҥнэһиини устан олороҕун булаа диэ. Уонна тэҥнэһиигэ кыайыыга оонньуугун. Белоруссияттан уонна Башкиртан күүстээхтэр тэҥнэспитим олору кытта. Атын доммут кистэлэҥэ диэн ыарахан булаа диэ. Онно иһин биир арыйа иликтин диэхэнним. Атын иһин биир ыарахан. Ньургуйаана Мария Бырдынныроваҕа бэһис кылаастан дьарыктанар. Ийэтэ, аҕата, аймахтара бүтүн дьиэ кэргэнинэн дуобаты сатыыллар, өйүүллэр. Онон тренерэ бачча сааспарлы пропагандалаан оонньоон кэлбит көрүҥмүн таптыырыгар махталбын биллэрэбин диэн этэр. Кини оонньоон бүтэн иһэр буоллаҕына, кыайбытын да, кыайтарбытын да киһи билбэт. Оннук холобура сахалыы сүрдээх дьоһуннук оонньуур. Мария Никитична быйыл педагогическай ыстааһа биэһин сыл үктүүр. Бу кэм тухары сүүс харахтаах уонна нуучча дуобатыгар түргэн маны тэҥэ основной оонньууга 160 оҕото Россияҕа чемпион-призер буолла. Саха сиригэр 202, Европаҕа түөрдүн, аан дойдуга сэттэ иитиллээччитэ миэстэлэстэ. Азия олорор оонньууга сэттэ оҕото кытынна. Ааспыт сыл Ньургуйаананы тэҥэ 13 саастаахтарга Толя Протодьяконова аан дойдуга иккис төгүлүн тэҥнээҕин булбакка үөрүүтэ үксээн сылдьар. Бэлэх оҥордулар, үөрүүм улахан. Уонна быйыл оттон бу Толям Дети Азии диэҥҥэ отборга киириэхтээх. Онно дьэ оҕолорбун бэлэмниэхтээхпин. Костромаҕа кулун тутар ыйга дойду чемпионата ыытыллыа. Манна үс иһигэр киирбиттэр Европаҕа уонна аан дойдуга барар быраабы ылыахтара. Онон дуобат тумара хонуутугар быйылгы дьылга эргиир саҥаттан саҕаланар. Ньургуяна Егорова, Василий Соловьев, Саха телевидениета, Дьокуускай.